Здравствуйте, дорогие любители путешествий. Арассыыйа биллэр айанньыта, суруналыыһа, аатырбыт «Клуб путешественников» биэрии ыытааччыта Юрий Сенкевич 1970 сылларга Саха сиригэр Абыйга кэлэ сылдьан устубут кадрдарын көрөҕүт. Бу Прокопий Егорович Слепцов ойуун Боргуоппай. Ийэ айылҕата хатаҕалаабыт, соргулаах түөрэхтээх, хорук тыыннаах ураты киһи. Центральный кинотеатрга биһиги үөрэнэ сылдьаммыт, постоянно сылдьабыт. Ону дьэ бу хаман таһаҕалана. Интэриэһинэйэ диэн уһу бу ыллыы турарын көрдөрөллөр. Уонна ол айылҕаны. Кыбыстаҥ кимиэхэ да эппэккин. Ким оҕотунаҕыный диэтэххэ, ырыа Прокопий диэ. Ээ, ойуун Прокопий, отоннук диэххиний диэн. Прокопий Егорович Слепцов, Ойуун Борукуоппай, Абый Оччорго Элгэс улууһун Кириэс Майыар нэһилиэгэр 1919 сыллаахха от ыйын 21 күнүгэр төрөөбүтэ. Оруобуна Борукуоппайап таҥара күнэ буолан, дьоно кинини Борукуоппай диэн сүрэхтээбиттэр. Прокопий Егорович эһээтэ Дон хаһаахтарыттан сыдьааннаах Семен Попов диэн аҕабыыт. Кини Кириэс Майыарга таҥара дьиэтигэр үлэлээбитэ. Егор Алексеевич Слепцов незаконно рожденный сын священника диэн испииһэккэ даҕаны киирбэккэ сэбиэскэй былаас саҕана сылдьыбыт киһи эбит. Уонна Анастасия Ивановна Атласова диэн кини. Кини Муоматтан төрүттээх. Ийэтэ. Ийэтэ. Бу эбээбит туһунан эттэххэ буоллаҕына кини отоһут, хомусчут уонна буоллаҕына били оччолорго быраас иҥин суох буолла дии. Ол дьахтал төрүүлэригэр эбээбит специально онно тиийэн кини ол дьахталлары төрөтөр эбит. Наһаа үчүгэй сымнаҕас илиилээх, уонна биһиги төбөбүт ыалдьар түгэнигэр имэрийэн ис-иһиттэн бэйэтэ олох киһи төбөтүн тутан кэбиһэр. Уонна мин манна илиим тахсар идэлээтэ, ону көннөрөөччү. Николай Абичанин ити журналист кэпсииринэн быллааны эбэбитин Индигиргэ Муомаҕа биллибит ойуунчук диэн ойуун сиэнэ буолар эбит Ол быллааны холобур биһи бу аҕабыт Слепцов Прокопий Егорович ойуун Борукуопай дии. Ото бу мантан эмэ хаан бэрилиннэҕэ дии. Екатерина аҕатын бу таҥаһын хас бытырыыһын ааҕа билэр. Тохсус кылааска үөрэнэ сылдьан хас эмэ күнү-күннүктээн тикпит, дьэ, сыратын-сылбатын ылбыт үлэтэ билигин Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр турар. Бу ойуун көстүүмэ олор олох даже тириитэ даҕаны баччааҥҥа матаҕын олох Екатерина сөҕүмэхтээ турабын. Прокопьевна дорообо. Кэлэх Дорообо сылыккын. Ольга. Аха, Хайа, кэлэн, көстүүмү кэлэн. көрө турабын. Аха. Бу манна текпит баһанаатахпына дьэкэдьик дэвлете. Киинэ ыгыппакка хайабакка даан тигиэхтаахын бэтэриэхтаахын биле барарык сыр быһыла бу тириитин быллаана Хабарова Анна Николаевна аймаҕа бу тикпитэ бу көстүүмүн. Бу биһиэхэ комплект быһыытынан бирчээккэлэр эмиэ бааллар дии. Бастакы тоҕула комплект буолла дии. Дүҥүрэ манна үрдүк баҕайыбыт бэргэһэлээх этэ. Эмиэ маннык же бытырыыстаах хоболору буллаан эти табаһыттар кэллэхтэринэ кэһиигин аҕалан биэрэллэр дии. Бу маннык Онно били бу эһиэхэ манна эмиэ кэпсээбиттэринэн дьиэ эмиэ дьиктилээх, эмиэ тыаһаан-ууһаан элбэхтэ хамсаталларын эмиэ сөбүлээбэт эбит диэн дии. Аҕабыт уҥуоҕунан үрдүк киһи буолан дүҥүрэ эмиэ бэйэтигэр сөптөөх улахан буолар. Холобур бу дүҥүр буоллаҕына бу киниэнэ буолбатах. Ол гынан баран холобур кини аны ол дүҥүрүгэр охсоругар буоллаҕына ола дьиктитик охсор этэ. Дьикти тыастааҕына ону мин просто бу Көллөрөөр гынабын хайдаара маннык тыаһатар этэ диэмэ. Вообще кини талаана биллэр эбит. Манна элбэх ыалдьыттар кэлэн чэйдээн аһаан иҥин бардахтарынан оттон ыалдьа сылдьар киһини өтө көрөр идэлээх эбит. Ону ол биир кырдьаҕас табаарыс киһитэ кэлэн барбытыгар оо барахсан бүтэн баран сылдьар эбит дии диэбитэ тугу хаҥарар буоллаҕай диэн онтуйбут ол кырдьык олох ыалдьан бүтэн бара сылдьар эбит. Ол аҕыйах ыйынан суох буолбута. Оннук түгэннэрэ элбэхтэр кини. Папабыт диэбит аттыгар наачы улаххын баҕай мастерскойдаах этэ бэйэтэ тутан аха. Уна Илья так буолсар этим аха. Оттон онно чайдаан баран утуйа хаалабын уонна папам онно ойуннуурун бил түүн уһуктаммын соһуйбутум. Наһаа соһуйбутум оҕобуллаам дии. Оны аҥата сити көстүм улахан баҕай маннык ити халыбыраттаах тухта папа ити хайыгыный диэбитим оны мин уһугунна диэн Соһуйда быһылаах этэ Бардах киһи тууйуллар буолла дии. Тоҕо диэтэргин сэбиэскэй былаас саҕана полностью кинини бобон кэһэллэр. Боломучунна кэлэннэр үҥсүү киирэр, короче говоря. Кини дьиэтигэр кистээн ол дүҥүр таҥаһын тута сылдьан бэйэтэ оҥостон онон ымыы оҥостон ыллыыр туойар диэн. Тоҕо диэтэргин биһи дьиэбит буоллаҕына бөһүөлэктэн олох тэйиччи турар этэ. Ол олорон хаама-хаама туйулар бириэмэтигэр эрдэттэн киллэрэрэ буолуо. Ону түүнүн биһиги олох утуйбуппутун кэнниттэн ол таҥаһы киллэрэн оһох оттон, ону дүҥүрүн били ититэрин өйдүүбүт. Уонна аргыый аҕайдык охсон киирэн барар. Ону ол биһи суорҕан быһыыттан кистээн көрөн. Мин куттанар этим, һэп, тоҕо диэтэргин били хайдах эрэ олох атмосферата уларыйан хаалар. Ону буоллаҕына мама былыргы этэрбэстээх тирии, ол тирии этэрбэһин кэтэр. Онтон оннук охсон-охсон ол дүҥүрүн тыаһа күүһүрэн истээн аайы папа эккириир бириэмэтигэр маннык уот көтөр. Кыым. Ону мама били уулаах илдьэн ол уунан ибиирэ-ибиирэ атаҕынан ону тэпсэн иһэр. Кэнниттэн уот маннык көтөн иһэр. Ону хайдарын наһаа мин дьиксинэр, куттанар курдук буолааччыбын. Онтон ол курдук ыллаан туойан баран остуолга эбэһээтинэ ыстакаҥҥа маама чэй ууран кэбиһэр. Кини наар оннук идэлээх этэ. Тымныы үүттээх чэйи иһэр. Оһох иннигэр олорон табах туруна туох да буолбатаҕын курдук ону ууран кэбиһэллэр. Хасыҥы күнүгэр бүй тоҕор умнан кэбиһэбит. Просто биһи памятпытын араһа отон кэбиһэр быһылаах ол кимиэхэ да кэпсээбэппит. Аха. Ону ити билигин ити дьэ бу күөдьүйбүтүн кэнниттэн, интерес буолбутун кэнниттэн биирдэ өйдөөн кэлэбит. Алтуону сылларга Былатыан Ойуунускай үтүө аата эргиллибитин кэннэ Прокопий Егорович Кыһыл Ойууну сыанаҕа толорорун дьон-сэргэ сөҕө дьулайа да көрөрө. Дьиҥ-чахчы уутугар-хаарыгар киирэн, көтө сылдьан илгистэн, сахсыллан, ыллаан-туойан бардаҕына, Кыһыл Ойуун илэ илбиһирэ сылдьарын курдук буолара диэн ахталлар. Бу 1979 сыллаахха Францияттан кэлэн устубуттара. Биһиэхэ ойууннааһын өргө диэри сабыылаах, кытаанах цензура саба баттааһын буолан, киэҥ эйгэҕэ олох биллибэккэ хаалбыта. Кэлин 14 сыл буолан баран биирдэ 1993 сыллаахха Дьокуускайга норуоттар икки ардыларынааҕы ойууннааһыҥҥа анаммыт конференцияҕа көрдөрөн ааспыттара. Өссө бу иннинэ 1977 сыллаахха Ленинград документалистара устан тураллар. И там снимали вместе с Андресом Слапиншем, латышским кино кинооператором, снимали кадры для фильма этнографического «Времена сновидений». Прокопий Егорович вместе с, со своим Кутуруксутом показали фрагмент шаманского камлания. Эдуард Алексеев ойуун Борокуоппайдыын сектуону сыллартан алтыһан Кини айылгытын, туһанар, туттар ньымаларын үөрэппитэ, чинчийбитэ. Биир баайыылаах дьон саха историятыгар, култууратыгар үгүһү үлэлэспиттэрэ. Түмпүт сорох материаллара Гарвард университетыгар тиийэ харалласталлар. Билигин аан дойдутааҕы хомус түмэлигэр Прокопий Слепцов Ойуун Борокуоппай сэттэ хомуһа баар. Олор истэригэр билигин Америкаҕа Бостон куоракка олорор учуонай, музыковед Эдуард Алексеев туттарбыт экспонатын эмиэ көрүөххэ сөп. Аабыт хомустара дии. Екатерина Прокопьевна, бу биһиги музейбытыгар 2018 сыллаахха Ой, наһаа үчүгэй дии. Америкаттан, Бостон куораттан кэлбит хомустар. Билэн дии. Абыйга иккитэ кэлэ сылдьар Эдуард Ефимович уонна этэр икки олохтоҕор оҕолону мааргынным диэн кэпсиир. Онно ол этэр буолла дии. Эдуард санаарҕаама оҕолор баар буолуохтара диэн. Дьэ уонна бу үс кут диэн хомуһу оҥорон илдьэн дьэ бэлэх биэрбитэ. Ровно үс оҕо дии. Оҕолорбун кини түстээбитэ диэн ахтар эбит. Бу хоппотугар хомуһун оҥорбут, бу бэйэтин хомуһун кыһан уонна була үс чыычаах көтөн иһэрин. Ону бу Америкаттан биһиэхэ кэлэн хаамай күндү предметтэр буолан тураллар. Прокопий Егорович ийэтэ Анастасия Ивановна хомуска олус үчүгэйдик оонньуура. Ол да иһин хомус тыаһын кини ийэтин үүтүн кытта тэҥҥэ иҥэрбитэ. Оҕо эрдэҕиттэн барытын билэ-көрө сатыыр чобуо уол 12-лээх эрэ сылдьан хомус оҥорон холонон көрбүт. Онтон ыла хорук тыыннанан, силистэнэн, кэлин дьикти кистэлэҥ күүстээх дьүрүскэн хомустар чочуллубуттара. Итинди уонна хээдьэни наһаа үчүгэйдик тардар этэ дии. Хомустарын көрдөххө, бары маннык бу формалаахтар эбит. Холобура төгүрүгэ киниэнэ кытыытыттан быһыллар эбит дии. Онон бэлиэ Прокопий Егорович хомуһа диэҥҥэ киһи хайаан даҕаны көрөөт билэҕин дии. Аттон, аха, быһыыта. Хороон да саманна. Өссө кинигэни көрдөрүөхпүт эрэ каталог. Былах балачча эмиэ. Э, бу бай кинигэ дии. Бу бастакы томнаах каталог таһаарбыта. Саха сириттэн 24 улуус хомустара бааллар, уустар хомустара бааллар. Ол иһигэр Абыйтан Прокопий Егорович хомустара эмиэ бу манна уже научный каталог буоллаҕа дии. Бу манна кинилэр хаартыскалара ыйыллан турар, размердара, ким биэрбитэ, бүтүннүүтэ манна бу ыйыллан тураллар. Абыйский улуус диэн бу. Онон Прокопий Егорович бу хаалларбыт хомустара саха ыччатыгар, саха дьонугар өр сылларга бу маннык кинигэҕэ киирэн кэпсэнэ туруоҕа, үөрэтиллэ туруоҕа. Наһаа үчүгэй дии. Айылҕалаах, айдарыылаах киһи 60 сыллартан саҕалаан дьаныһан, үөрэтэн, саха үгэс буолбут доҕуһуллуур тэриллэрин оҥорон барар. Оччолорго төрүт дорҕоон доҕуһулунан улаханнык дьарыктана иликтэрэ. Прокопий Егорович талаанынан эрэ буолбакка, оҕолорунан баай киһи. Сэттэ оҕото кыра эрдэхтэриттэн бары ыллыыллара, хомуска оонньууллара. Уолаттар аҕалара оҥорбут доҕуһуоллуур тэриллэригэр маны тэҥэ байааҥҥа, гитараҕа оонньууллара. Дьиэлэрин иһэ төгүрүк сыл тохтоло суох кэнсиэр буолара. Сэттион сылларга Прокопий Егорович дьиэ кэргэн ансаамбылын тэрийбитэ. Ити ансаамбылга мин солистыыр этим. Мен өйдүүбүн ырыабын бастакы долгуйа-долгуйа ыллаабыт ырыабын хэт таһастаах этим. Тос түннүгүнэн той буора саас мин диэбэр киирэрэ диэн тукан баайдык үөрэтэммин итин ыллыыр этим. Оччолорго төрүт дорҕоон тоҕуһулунан улаханнык дьарыктана иликтэрэ. Ансаамбыл улахан биһирэбили сэҥээриини ылбыта. Кып-кырамана биэс астах. Кыргыттар, өссө папабыт пластинкатын буллум. Бу көрөҕүт? Ата Аратта дии. Бу былаана 1981 сыллаахха Ленинград куоракка бу мелодия фирмаҕа уһуллар дии. Уонна манна былаана ээ солдатын ырыата, күһүн көтөрдөрө атаарыы уонна ойуун алгыһа киирбит. 1977 сыллаахха өрөспүүбүлүкэтээҕи фестивальга Прокопий Егорович «Күһүн көтөрдөрү атаарыы» диэн хоҥсуу ырыатын бэйэтин доҕуһуоллуур тэриллэринэн ситэрэн, киэргэтэн, кэрэтик да, сонуннук да кыттыбыта. Билигин бу ырыа Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варвара Степанова Арчыны толоруутугар саҥаттан тыыннанна. Салыгынын Күстээх көмүөл Тыһыны Күгүнэччи Дайбаннар Үөрү-көтөр Астылар Күтүлөт саҥа Прокопий Егорович Абый улууһун бастакы ырыа матыыбын айааччыта. Элбэх ырыаны хоһоон гынан көтүппүтэ. Хотугу норуоттар ырыаларын-тойуктарын нуотаҕа түһэттэрбитэ. Итини таһынан хабарҕа, хаҥсаар, мурун былыргы ырыаларын толорон киэҥ эйгэҕэ таһаарара. 1977 сыллаахха Прокопий Егорович Саха сириттэн соҕотоҕун Москубаҕа Чайковскай аатынан кэнсиэртиир саалаҕа бэйэтин айымньыларын толорон Бүтүн Сойуустааҕы уус-уран айымньы көрүүтүгэр кыттыбыта. Сойуус бэчээттэригэр саха төрүт доҕуһуоллуур тэриллэрин маастара диэн кини талаанын сөҕөн суруйан турардаахтар. Кини буолла самоучка, оччолорго баян буолуо, гармошка буолла дии. Оны эдэр сылдьан хайдах үөрэммитэй диэтэххэ. Борохуот кочегара били биэрэккэ кэлэн тохтообуттарын кэнниттэн тахсан табаахтыы табаахтыы ол гармошкатыгар оонньуур буолла. Ону ымсыырар Ол тыаһын кини ымсыыра истэн, ол гармошкатыгар ымсыыран дьэ. Уучах табатын атыылаан туран, хаччы оҥорон ол гармошканы атыылаһан ылар. Оннук курдук кини бу музыкаҕа бэйэтэ баҕалаах, туохха эрэ олох тугу эрэ билэ-көрө сатыыр эбит. Тыас таһаарарга үөрэнэр эп. Аны буоллаана бииргэ төрөөбүт бырааттаах. Ол быраатын кытары ол гармошканы аны былдьаһаллар. Кини эмиэ оонньуон баҕарар Ол гармошкалара ардьаммыт уже хайаҕаста. Ону биһиэхэ аҕабыт маны ремоннуур эбит. Аха, оны саба тута-тута оонньуур. Биличүө баата оонньоон Салгын тахсан хаалар буолла Салгын киирэн хаах гынан хаалар эбит. Ону ол ол антан ыла бу кини олох туох бар баяҥҥа, атын инструменнарга арааһа онтон саҕаламмыта буолуо интэриэһэ. Светлана бу Ааспыкка били кэпсэппиппит курдук бу аҕабыт музыкальный инструменын эһиэ бэлэх аҕалыам диэбитим онтубун аҕаллым. Наһаа үчүгэйдэ. Бу манан хайдах оонньуулларый? Бу кэнники эскиһинэн бу маннык бу тутаахтаах Прокопий Егорович бэйэтэ оҥорбут Аха, ото бу кини эскиһинэн Үөһээ Бүлүүгэ оҥоһуллубут музыкальный инструменнар. Наһаа үчүгэйдэ. Оччо мин билим маны түгэн баайдык киллэрэн кэбиһиэм. Аха. Оҕолорун ааттарыттан бэриллэр. Туруга иин үчүгэй быһылаах дии. Олох олох үчүгэй. Хас сыллаахха оҥоһуллубут инструмент буолар? Бу кини 70 сыллартан ыла олох дьаныардаахтык үлэлэспит музыкальный инструменнарын. Фондаҕа туттарбыт лоһуор инструменын бу кини эмиэ витринэтин кэлэн ситэриэхтэрэ хоторуохтара буоллаҕа дии. Оннук. Билигин дьэти музыкальный инструменнэрбитин баран көрүөххэйи. Ойуун Прокопий биир уратыта диэн кини туспа ыраах Абый улууһугар бэйэтэ чөкө олорон уһаммыт буолан, киниэхэ бу атын маастардар сабыдыаллара суох буолан, кини оҥоһуктара уратылар. Дьэ бу аарыктаах күпсүүрбүт турар уонна икки кырыымпабыт. Ити кырыымпатыгар баар бэлиэлэринэн туолан эрэр ый, туолбут ый уонна уолбут ый диэн бэлиэтэ. Аны бииргэһэ ый кыыһа диэн ааттаах ый куо. Ый куо диэн. Мен итини кидьи билбэт эбиппин. Онтон ол дьэ хаҥа витрина битигэр барыаххайын, манна эмиэ кини оҥоһуктара кэлэн тураллар дьи. Лоһуор, атаара. Икки атаара бар дии. Икки атаараны кытта күпсүрэ тураллар. Оны кытта бу дьахтар ымыыта диэн. Мен сөбүлээн туттар туга этэ. Манна бу кырытынан оҕуруолаах этэ. Бу маны дьэ элбэх үлэннэн оҥорбут киһи. Былыр өлбө киһини элбэх иһиллэн көмөн баран төттөрү төннүүлэригэр онтон абааһы дьиэҕэ тиийэ батыспатын диэннэр үүрэр лоһуор диэн устурумены оҥорон туттубуттара эбитэ. Онно бу ырыалаах тойуктаах эбитэ. Оҕон амаран биһиги билигин ырыатын-тойугун кини движениятыгар кыһаммакка араммыт бу устурумент тыаһынара оонньоон иһитиннэрэбит. Маннык оонньоон киһини күрүөлээн-хаһаалаан төгүрүйэн дьиэҕэ дылы аҕалаллара эбитэ. Кини айылҕа куйаар ситимин тута сылдьара. Ол да иһин төрүт дорҕоон тэрилин оҥороругар ырыалаах мас наада диэн көрдүүр эбит. Кыһын от-мас дөйө тоҥон турар кэмигэр анаан-минээн булан, сүгэн кэлэрэ. Онтугайын дьэ хас эмэ күнү бу олорон хаһар дьэ. Ол олорон ыллыыр. Ол ырыатын дьэ миигин суруттарар. Дьэ, суруксут. Аха, онно ол кини ыллыы олордоҕуна кини тохтоппаккын. Екатерина аҕатын элбэх ырыатын суруйбута. Олох кыратыттан, уонча сааһыттан саҕалаан, уруучукатын туппутунан аҕатын сыҥааҕын анныгар олорон үксүгэр бэйэтэ да өйдөөбөт дьикти тылларын суруйара. Ойуун алгыһа диэнэ. Ити ыарахан баайы тыллардаах туох барытын кыайан өйдөөбөт. Былыргы билиҥҥи бириэмэҕэ туттуллубат тыллары туттар эбит. Диапазон его знаний простирался от фрагментов Олонхо и до редких песен, которые пели даже не всегда здоровые люди. Он мог их имитировать. Он был творец-новатор. Прокопий Егорович дьиҥинэн биэс эрэ кылаас үөрэхтээҕэ. Ол гынан хайдахтаах курдук чыпчааллары дабайбытын сөҕөҕүн эрэ. Айылҕата киниэхэ тэрийэр, көҕүлүүр, түмэр күүһү хото биэрбит. Быһатын эттэххэ, култуура бары эйгэтигэр холонон көрбүтэ. Абый оройуонугар норуодунай театры тэрийсиигэ сыраласпыта. Артыыс режиссер быһыытынан умнуллубат оруоллардааҕа, операҕа тиийэ туруорбута. Ол сырата билигин дойдутугар Кэбэргэнэҕэ сынньалаҥ киинигэр кини аата иҥэриллибитэ. Бэйэтин сатабылыгар оҕолору үөрэтэрэ, интэриэһинэй экспонаттары булан түмэлинэн эмиэ дьарыктаммыта, үксүгэр буор босхо сүрэх баҕатынан дуоһуйуунан. Ырыаһыт, олоҥхоһут, алгысчыт, саха духовнай култууратын көҕүлээччи буолан киэҥ сирдэринэн үгүстүк айаннаабыта. Ханна да буоллар сөхтөрбөтөҕө, ахтыллыбатаҕа диэн суоҕа. Биир киэн туттуута Абый кыталыктара. Өссө биэһэни сыллартан ыра гынан илдьэ сылдьыбыт кыталыктарын үҥкүүтүн өр чочуйан, олох кэлин 1987 сыллаахха хореограф Галина Утиналын саҥаттан тупсаран туруорбуттара. Ол кинилэр хамсаныыларын, кинилэр хайдах сарсыарда туран сууналларын, тарааналларын сайын көрөөрү хас да күҥҥэ били моторканнан баран кумааҕыга туора уруһуйдаан Дьоллоох эрэ дьоҥҥо көстөр диэн тыллаах балааччы. Дьоллоох иһи көрөр Дьону көрбүтүм диэн кэпсиир. Ол онно ол онтон дьиэти үҥкүү саҕалаабыт эбит. Кыталыктар Абыйтан кыырайан билигин хаһыс да көлүөнэ ыччат үҥкүүлүүр. Прокопий Егорович сиэнэ Миллениум үҥкүү студиятын салайааччыта хореограф Юлия Шкодина кыталыктары сөргүтэн 2022 сыллаахха Дьокуускай сулустара конкурска гран-при буолбуттара. Ата биһи аҕабыт аҥардас ыйыты ырыаннан тойугунан үҥкүүнэн буолбаккара дэгиччи барытыгар талааннаах. Ылтырыы диэн мотору бэйэтэ лодка оҥорон кэбэргэнэттэн дружинаҕа оскуола оҕолорун хонугунан илдьэр айаннатан ону көрөн истэн. Киномеханик бастыҥа бастакы олох кулуупка аны ветеринарный врач курдук үлэлиир. Били бөһүөлэккэ иһин биир иһэр аһыыр киһи бар буоллаҕа дии. Онно ол милиция диэн суох, бэйэҕэ буоллаҕына дружинник. Дружинник. Оннотон уус саалара алдьанна кэлэн киниэхэ ремоннуталлар. Наачу өйдүүбүн бу манна дар диэн ааттыыллар биэхэ холбор маннык масти онно кини уһанар саата бурдук турар ону буллаана дьэ кини үрдүнэн бу эрээтин мин кэллим диэх хайылаа дьэ хаастар көтөн кэлэллэр Прокопий Егорович икки татардар Ону дьиэбитин ниттигэр улахан бай хаас кэлэн хаастар кэлэн түһэллэр Аны хаама-хаамай били булчутунан диэн саас дьэ бултуу барда. Аҕыйах хонон баран атынан дьэ айаннатан кэллэ икки тобус толору ындыы. Онно да хэт туон андыны аҕалбыт. Ол сеттуон андыны үргүүргэ биир нэдиэлэ устатын тухары мин хаһан да умнубаппын сеттуон андыны үргээтибиттэ. Оннук курдук балысхан булчут. Табаарыстара специально кинигэлэрин күүтэллэр эбит. Тустаарыллар, ата оонньуутугар олох Ону кинини эдэригэр буоллаҕына туохтан ааттыыллар эбитий диэн кинал наһаа имигэһиттэн туттарбатыттан хайабатыттан соллоҥ Прокопай дииллэр эбит. Ол аата буоллаҕына соллоҥ сордоҥ курдук били сордоҥу кыайан туппаккын дии ол курдук кыайан туттарбакка киһи диэн Өссө дьиктитэ диэн аҕабыт дружина былыргы ити көспүт бөһүөлэкин район центра буолла диэн биир эмэ киһи командировка кэлбит буоллаҕына ол сонун ону кини эбэһээтинэ оо дьэ бу манна бу абыйга хоту дойдуга кэлбит эбиккин дии биһиэхэ баран чэйдээ диэн ыҥыран аҕалан наар ол дьоннор чэйдэтэр идэлээх этэ биир саха ынахтаахпыт үүтэ аҕыйах буоллаа дии баҕар үс да түөрт да киһи киирдин ол аайы Хайа доҕор, күөрчэхтиигин дуо диэн ыйытар. Ону маама хаҥата суох күөрчэхтээн остуолга кинин аһаасчыт. Аҕабыт буола туох түһүрдээх булчут киһи. Ол иһин сэттэ оҕо хаһан даҕаны аччыктаабыт диэн билбэппит. Куруутун ас баар. Аҕабыт буоллаҕына олох хаһан даҕаны биһигини мөҕөр диэни билбэт. Ийэбит дьэһэмэлээтэҕинэ наар биһигини көмүскэһэр. Ээ, оннук буолуо дуо, оттон оннук буоллаҕа дии диэн. Бу хаартысканы көрө олороммун баһан ыыбын дии. Бэйэҕэ хаартыскаҕа түстэҕинэ эбэһээт маамабытын наар маннык илиитин маннык ууран наар маннык кустуһан баран бурдук түһэллэр этэ. Уонна бэйэлэрин иккэрдилэригэр наһаа истиҥ сыһыан баар этэ. Өйдүүм биле мама баханнара бар бириэмэтигэр чэйдиэкиддаана кыргыттар эһи чэйгет бу ыйаас кутар чэйигэр олох тиийбэт диэн. Ол же чээнньик, ол же үүт кутар иһит, ол же кини стакана, сахарың барта үүтэҥ барта кини ол же иһиккэ буолла ити. Уонна тугун сөбүлээбэтий диэн медде биһи доктор этим. Онно кинилэр бэйбэлэрин суохтаһаллар эбит. Ону ол эмиэ дьикти баайы дии, били кистээбиппит кэнниттэн ол же түүн ийэбит түүлүгэр киирэр эбит. Уонна этэр Матырына үчүгэй баайта айаннаан кэллим, барытын үчүгэй баайта оҥорон ыыттыгыт диэн. Архыыпка туох баарын, ойунун таҥаһын чыста барытын бэйэтин кытта ыыппыппыт. Только доҕор биири умнубуккун диэбит. Кылдывка икки чуораанчык баар этэ, ол онтон чуораанчыкпын укпатаххын диэбит. Үрүҥ көмүс чуораанчыгы бэйэҕэр ымыыгынан хааллар диэн, ота алтан чуораанчыкпын тоҕус хонуккар кэллэххинэ аҕалан диэбэр угаар диэн. Ону биһи дьэммит уктахпыт дии. Аны чөйдөөхөн тиийбиппит чуораанчыкпыт суох. Дьол көттөҕө эрэ, бэйэтэ ыллаҕа эрэ, аһа үөлэ барыта баар, ким да тыыппат, оны куттананна да тыыппат. Баччааҥҥа диэри аҕабыт биһиэхэ куруутун араҥаччылыы сылдьар, ону олох чувствуйдуубут. Прокопий Егорович Слепцов, Ойуун Борокуоппай бэйэтин кэмин киһитэ. Чараас эйгэ, төрүт дорҕоон, кут-сүр айылгыта ахсарыллыбат кэмигэр кини үйэлэри симниир куйаартан таттарыылаах, анаарыылаах илдьит буолан түстэнэн кэлбит курдук. Ыарахан сыллар күүстээх дьону төрөтөллөр дииллэрэ оруннаах буолар.